Ahí está. La estrella de cuadra, Pavo Real. Y ahí poniendo el güero. Y Rubén Ríos en ese bonito pinto. Ahí está la estrella. Por ahí, Jaime, teléfono, Jaime. Ahí está Vago. Ahí está el Vago. De cuadra imperial, que va por el lado de las puertas 1 y 2. Ahí está Prietito en el Vago. Por el lado de las puertas 1 y 2. Ahí está Hugo, en la estrella. Corre la rifa. Las dos. La de 200 y la de 100. Javier compró una potranca, 60,000 de los verdes le costó en una subasta. Se le notaba la clase, de la cabeza a las patas. Pa' los gustos de aquel hombre pagó el precio sin pensarla. Corazón abierto el nombre que le puso don Javier. Es la clase de su sangre, traducido del inglés. Por la cruza de sus padres, es lo mejor en su haber. Hija de una Dutch Infibi y de un Feitur Mr. Yes. Mide un 15-25 en su primera carrera.
marco récord tipo Meide, la potranca dosañera. Solo una vez ha perdido de las carreras que lleva. Fue en el West Texas del Paso, cuando corría la tercera. Se mejoraron las cosas, un futuriti en ruidoso salió en el primer lugar, y Javier muy orgulloso de su gran adquisición, dobló 10 veces el costo al entregarle la bolsa de 600,000 el monto. Para la gran competencia, Old America en ruidoso entrenó aquella potranca, un gringo muy prestigioso de Ciudad Juárez, un yoki iba montando sus lomos. Oscar Hernández, un hombre conocido y muy famoso. De nuevo el primer lugar ganó Javier con su yegua, fue más de 1,000,000 de verdes. Y de pilón la experiencia de ser primer mexicano que ganó esa competencia. Por eso anda celebrando muy contento allá en Las Vegas.